Үтүө киһинэн Сахабыт сирин олохтоохторо Саха сирин радиотыгар тыыннаах дорҕоон саҥа сезонун саҕалаан эрэр. Бүгүн студияҕа үлэлиэхтэрэ Марина Пермякова, Иван Тарасов, звукорежиссер Михаил Эверстов. Бүгүн нэдиэлэ күнэ сэрэдэ уонна күндү радио истээччилэрэ бүгүн эһигини эмиэ ырыа-тойук дьоро киэһэтэ саҕаламмытынан эҕэрдэлиибит. Биһи сезоммут саҕаланна. Оттон ырыаны-тойугу сөбүлүүр киһи биллэрин курдук хаһан баҕарар кини сүргэтэ көтөҕүллэр, ырыаны сөбүлээн толорор, истэр киһи кини хаһан даҕаны туохтан даҕаны санаатын түһэрбэт. Марина наада кылгас сайыннаах эбиппит дии олох бидде өйдөнөн кэлбитим олох күһүммүт тиийэн кэлбит тыыннаах дорхооммут үлэтин саҕалаан эрэ Биһиги музыканнарбыт бүгүн биһини кытта эмиэ бааллар. Ааспыт сезоҥҥа хас сэрэдэ ахсын Эһигини истээччилэри бэйэлэрин бу оонньууларынан үөрдүбүттэрэ, сэргэхсиппиттэрэ. Онон билиһиннэриэххэ өссө биирдэ музыканнарбытын. Тына Дорҕоон музыканнара баяҥҥа бүгүн онньуоҕа Иннокентий Готовцев. Тара тыһаран көрдөрүү. Ана баргыны. Музыка. Вот, Иннокентий Готовцев. Ага. Клавишный инструментга бүгүн онньуоҕа Егор Ефимов. Бу билигин барыта араадьы долгунугар быһа эфиргэ бара турар. Биһиги өрүү буоларын курдук аһаҕас эфиргэ тахсабыт. Онон күндү истээччилэрбит тэҥҥэ кинилэри кытта бу музыканнарбытын кытта кинилэр оонньууларыгар ыллаһыаххытын даҕаны, үҥкүүлүөххүтүн даҕаны сөп. Аха. Итэҕэйбэт да дьоннор бааллар эбит. Мин бу соторутаата гастролга баран кэлбитим Томпулууһугар. Онно биир ыалга түһэн аттахпына Баанньа чакыдьыктыы ылыыллар дуо бэйэлэрин куоластарынан онно музыкант музыканнаргыт хаамыгылааны исинне кыдьык үчөнньулуор олорду запись фонограмма диэн билбэтим онно батах чахчы барыта билигин бу сибилин биһиги кыра студиябытыгар буола турар онтон күөх экранынан суббота ахсын бу сезоҥҥа суббота ахсын көстөр буолуоҕа онон аразияны истэн бараҥҥыт өссө илэ хараххытынан көрүөххүтүн баҕардаххытына субботаҕа аны НВК саха холбооҥҥут көрүөххүтүн сөп. Билэрин курдук бу сезон эмэ неделя биирдэ таххабыт Димарина. Сэрэдэхсын. Сэрэдэхсын талааннары кэтэһэбит. Ол курдук былырыын биһиэхэ тыа сириттэн дьах ырыатта кэлэн барбыттара, Өймөкөөнтөн кэлэн барбыттара, Нам улууһуттан кэлбиттэр, Намтан холобура Сунтаартан кэлэн барбыттара, Намтан сылы тыыннаах бөлөх кэлэ сылдьыбыта, олох устун диэн. Дьэ онно чолбоннор кэлэ сылдьыбыттара. Иннигэнэн биһиги ыллыыр дьоҕурдаах саха сирин олохтоохторун биһитин кытта биссэргитигэр, биһи студиябытыгар эрийэ сылдьаргытыгар. Ураты куоластаах, талааннаах дьону биһиги манна таһаарыахпытын, киэҥ эйгэ билиһиннэриэхпитин, көрдөрүөхпүтүн син, онон биһини кытта сибээстэһиэххитин сөп. Бэлэм тыыннаах группалар баа буолаххытына эмиэ олох биһиэхэ контактаргытын билиэххин сөп, эрийэн кэлэ сылдьын. Оннуттан биллэн турар дьон сэргэ сөбүлүүр, бу сэҥээрэр уонна Кэтэһэр ырыаһыттарын эмиэ биһи төһө кыалларынан быйыл эмиэ таһаарыахпыт, эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Араас хайысха баар буолуоҕа, ол курдук былырыын биһиэхэ операттан даҕаны тахсыбыттара. Урокка тиийэ баарыта. Онно быйыл эмиэ үлэбит былаана киэҥ. Онон күндү истээччилэрбит биһигини кытта бу айар сезон устатын тухары эмиэ бииргэ буолуохпут диэн эрэллээх үлэбитин саҕалыыбыт. Оттон бүгүн дьэ биһиэхэ эмиэ ураты күн, ураты киэһэ Биһиги бастакы бу быйылгы сезоҥҥа ыалдьыппытын толкуйдаан бараммыт, олох хайаан даҕаны эмиэ дьон барыта билэр, сэҥээрэр, кэтэһэр ырыаһыта буолуохтаах диэн Ванялыын төбөбүтүн сыспыппыт аҕай. Оннуттан толкуйдаан бараммыт, бүгүн биһиги студиябытыгар бары бэркэ диэн билэр ырыаһыккытын ыҥырдыбыт. Бүгүн биһиэхэ тыыннаах дорҕооҥҥо Саха Республикатын түүлээх артыыһа Сайына ыалдьыттыыр. Махтал буолуохтун Сайына, эҕэрдэ буолуохтун, Махтал буолуон ыҥырбыкытыгар. Соһуччу. Биһиэхэ наһаа үчүгэй киэһэ бу быйыл дьэ тон бу күһүн үлэбитигэр кэлэн бараммыт дьэ саҥа тахсабыт уонна маннык таһымнаах үчүгэй баайы тон бэйэтэ уже номнуо дьоҥҥо сэргээ биллибит ырыаһыты кытта таххарбытыттан олус диэн үөрэбит. Уонна тута дьэ толпакка ырыаҕа киириэххэ дии. Ырыаттан саҕалахайын. Oh, lullaby, birdland, that's what I always hear when you sigh. Never in my woodland could there be words to reveal in a phrase how I feel. Have you ever heard two turtle doves, bill and coo, when they love, when they kind of magic music we made without lips, when we kiss, and then I weep beyond below. He really knows how to cry. birdland, whisper low, kiss me sweet, and we'll go flying high in birdland, high in the sky up above. All because we're in love. Lullaby, lullaby. Have you ever heard two turtle doves be then cool when they laugh? When the kind of magic music we made without leaves when we kiss, and that I will be all alone. He really knows how to cry. That's how I cry my pillow. If you to tell me farewell or goodbye, lullaby, Berlin, whisper low, kiss me sweet, and we'll go flying high in birdland, high in the sky, happy bird. Oh, because we're in love. Бүгүн тынадар хоңгылыдыктыр Сайына. Наһаа үчүгэй хадара киһи өргэтин көтөҕөр ыранан биһи бүгүҥҥү киэһэбит саҕаланна. Сайына дьэ сүбүрдөйтүү киэһэнэн туох сонун, туох кэпсээн. Оттон солун диэн элбэх. Билигин баарбын Дьокуускайга. Бу үс сыл тухары араас омук сиринэн кэрийэн кэлэн, уопсайынан бүгүн күннээххэ бу күһүн сотору икки ыйынан диэтта диэххэ бу сайына ыллаабыта сүрбэ сыл буолар. Онон бу саас оттон бэлиэтээбит киһи диэн баҕа санаа бар. Онтон көрүөхпүт. Онно бу ааспыт сыллар тухары мин аҥардас сахалыы нууччалыы ыллааммын билигин репертуарбар ырыа бэйэтэ кэҥээтэ, элбээтэ. Онно билигин сүрбэ түөрт тылынан ыллыы сылдьабын. Онно бу омуктуу английскай тылбын уруккуттан дьолох баҕа санаам эмиэ улахан этэ саҥарарга, өйдүүргэ. Билет иһин өйдүүр хаҥарар буоллум быһыылаах. Олох баһылаатыҥ. Оттон баран дьэ олох туох да күүстээхтик интервью биэрэн иһин. Английскайды. Ханна тэлэһийэ сырыттыҥ, биһиги билэрбитинэн билигин кэнники хадра этномузыка этнохайысхаайын барбыккын билэбит. Онуттан бу төрүт олохтоох аайах сааннаах норуоттар Олох сайына Канадаҕа олохсуйбут үһү диэн. Дэ көһөн барбыт үһү диэн. Сурах курдук араастаан Канада диэбит диэбиттэрэ. Оттон киһи ханнык баар киһи мин санаабар сайдар, үүнэр уонна үрдүкү сыалларын турардааны мин санаабар кини элбэхтик үлэлиэхтээх. Мин былаана тоҕо эрэ курут бу эстраданы, популярный ырыалары ылламмын мин бэйэм төрөптөрүм музыканнар буоланнар мин атын хайысханы эмиэ бороболохпун баарбытым. Эти курдук холобур сахалыы, хотугу норуот ырыаларын, саха фольклорун барытын билин кэлэн үөрэтэн бу ыллы туойа сылдьабын. Оннаттан үөрэтэбин даҕаны. Онтон бу омук сиригэр бардахпына мин хадара тыыным аһаллар. Ону бу барыта тыыннаах доҕоһунан онно киһи ыллыыр. Бу Канада буоллун, Америка буоллун, Бразилия, Франция араас сирдэринэн барыта тыыннаах доҕоһол. Ким да онно маннык фонограмма диэн өйдөбүл да суох. Миин инник диэтэхпинэ миин хадарынан көрөллөр. Ону обязательно бу тыыннаах доҕоһол музыканнар баар буолуохтаахтар. Оли хандар киһи оннукка тардыһан били үөрэнэн хаалар атын энергетикалаах, атын күүстээх, ис дууһатыттан били бартан хип билин бу ыллылар дохана хадара атын баачы берді. Олин мин санаабар ол хайысхаҕа элбэхтик үлэлээбит киһи, онна бу биһи культурабытын аан дойдуга аан дойду таһарбыт киһи диэн мен улахан баҕа санаалаахпын. Онно холобур иһин буоламмын ким эрэ маннык илдьэ сылдьан эмиэ баҕарабын. Отомук сиргэр хайдах хайысханы биллэн турар биһиги бу фольклорбутун будан ордук интриһиргиллэрэ буолуо дии. Аха, биһиги ырыаларбытын наһаа сөбүлүүллэр, биһиги ырыабытын иһиттэхтэринэ, ити тойугу, хомуһу, уопсанан бу эмиэ хотугу норуоттар ырыаларын иһиттэхтэринэ, кинилэр бу дьиҥнээх сир ийэ ырыалары диэн ааттыыллар. Холобур, бу ийэ дорҕооно даже диэн ааттыыллар. Ону хадары туох баайа, наһаа киһи долгуйар. Ону бу хас Канада хаста ырыттым уже элбэхтик Хас тиийдээмэ концерт тэрийэллэр. Ол концерпыт биһиэхэ туох да улахан бэлэмнэниитэ суох. Тоҕо диэтэхэ барыта импровизация. Музыканнарга эмиэ Биир чааһы быһа буолар. Кэлэҕин клубка онно уже зрителлэр бааллар, онно тахсан хаҕалыыгын. Онно ол биир чааһынан ол хаҕалыырга билбэккин эн хайдах тугуна бүтэрэр. Очо музыканнарыҥ эйигин батыһан онно импровизациялаан оонньоон киирэн бараллар. Онно ол продюсердар холобур бэйэлэрэ тыыннаах доҕуһуол эйгэтигэр үлэлиир. үлэлиир буоланнар продюсер Джордж Коллар диэн баҕар кыдьыктаан ыһыахха кэлиэҕэ. Олох долгуйа үөрэ күүтэбит. Онно кини бэйэтэ контрабаска ньур буолан үрдээх маннык күүстээх профессиональный музыкант. Кини джаз анньуур, кини бартын анньуур. Ол иһин ити миигин учутал курдук илдьэ сылдьан үөрэтэн, такайан эн маны ыллыахтааххын, эн бу ырыалары ыллыахтааххын, Маннык хайысхалаах Оны ырыалары. кыратык били тугура эстрадный ырыалар ыллаары гыннахпына өйдөөбөттөр эмиэ. Суох, олох эн ыллаама дииллэр. Ол иһин атын киһи буолан кэлэбин. Онтон манна кэллэхпинэ били эмиэ сайыны атын булла. Курутум били үөрэ көтөн ыстанан эн кэллиҥ бөҕөтө. Ону нечаас маннык уларыйыахпын наада. Дьон туһугар онтон все-таки испэр бу иһин бир атын бар буллаа Уже ону ыллаабыт, ону арыйбыт. Онно билин күннээххэ үһүс альбоммутун запистаатыбыт Торонто диэн куоракка. Онно аан бастаан биһиэнэ барыта импровизация этэ. Онтон ол импровизациябыт төрдө мүнүүтэ буолбута. Ол альбоммут туохха киирбитэ туох диэн этэ музыкальная премия первых наций Канады диэн номинант буолбуппут. Онно мин Виннипек диэн куоракка баран красная дорожканан хаампытым. Онно ол Россияттан бараммын бу көмүскээбитим. Кини кыайан барбатаҕа. Онтон кэлин иккис альбоммут биһиэнэ уже композитордар оҥорбуттара. Бу уже киинэҕэ уһулар композитордар, кинилэр куруутун били маннык музыканы айар буоланнар, кинилэр бу ырыалары истэн хадары интириэһинэй баайдык маннык доҕуһуол оҥорбуттара. Бу музыканы эмиэ Songs of Gaia диэн Gaia диэн по древнегреческой мифологии Мать Земля диэн была дии. Ол иһин бу Songs of Gaia диэн альбому кинилэр билигин уже iTunes-ка атылыыллар, онно-манна барытыгар предлагайдыыллар, киинэҕэ тыһаталлар быһылаах. Ол иһин хадары атын олох. Онтон Продюсердара күүстээх булахтара диэн. Күүстээхтэр. Канада элбэх баай омуктартан турар дии отону. Саамай элбэх киһи маннык сылдьар онно олорор сирэ. Тоҕо диэтэххэ онно хаһан даҕаны сэрии буолбатах диэн ааттыыллар. Самай толерантный дойду диэн ааттыыллар. Кризис буолбатах Тэҥэ эйин кытта онно анта консилдигер ханнык омуктар эсэ кыттааччылары? Холобур биир импровизация оҥорбуппут эмиэ кэргэнилэр. Уола былаана бэйэтэ канадец, онтон кыыһа былаана Индияттан төрүттээх. Ону бу семейный параны кытта биһиги эмиэ төрдүөн импровизация оҥорбуппут. Барыта олох концерт барыта инник. Ону ханнык тылынан ыллыгыный? Барыта оннук хада дьихасеви. Атын фольклор. Аха, эн бэҥ бэҥ кэҥин ыллыгын, кинер былаана он. Онно кинилэр джаз эбэн биэрэллэр. Онно те джаз, этно-джаз буолан тахсар. Сайынан музыка омуга хуох диэн Лура, музыка нацията хуох диэн туохха этиигэ сөбүлэһэҕин да. Кырдьык суох. Кырдьык оннук. Оннук. Аха. Очоҕуна холобура эн таҕан дии популярный ырыалары кинилэргэ ылана сылдьар холобура омуктуу английскай диин ылыыр буллаан дии. Этэгэл попсу ырыаны ылаатаххына Оттон эмиграннарга ыллыыр буллаан. Тоҕо кинилэргэ миигин биир баар гынан баран ол Тоҕо именно этиканы кинилэр өрө тардаатылары уонна тоҕо ону сэҥээрин истэллэрий? Тоҕо диэтэххэ кинилэр итинник элбэх бу аһары современный музыкаттан халайбыттар. Наһаа сылайаллар эбит, онно ити кинилэргэ блин самый профессионал джаз музыката буллаа дии. Ол иһин, конечно, даже джазтан кии барыта ыллыыр онно. Эн джаз ыллаабатахына уже эмиэ ырыа буолбатах. Ол иһин ыксаамын онно үөрэттэн бу эмиэ Гоша биэрэн үөрэппитин махтал буоллун эйиэхэ, тоҕо диэтэххэ джаз диэнтэн куттанар этим урут уруккуттан. Онтон аҕам бэйэтэ джаз анньуур буолан чэ үөрэтиэххэ диэн буолбута. Онтон итинник холобур араас концерттар буолаллар. Сольный концертаабытым иккитэ. Ити курдук биир еврейский центрга концерт буолбута, биири эмиграннарга Севара диэн ырыаһыт баар диэн. Ол кини кэлбэтэҕэ, онно кинини ыттар миин булан ылбыттар, онно нечаас афиша олортон кэстэрэ. Сарайбыт биир диэки курдук. Ол афишабыт чын аха уларыйбатах быыла. Севара да, Саина да дьоннор кэлбиттэр. Онно икки чаастаах концерт көрдөрөн турардаахпын. Конечно, онно туох эстрадный, популярный барта бар этэ. Сен билигин ырыта истиэхэйин, ханнык ырыаны ыллыгыный? Билигин баллаана биһигиттэн бу саамай бу аҕыйах ахсааннаах народтар биһиэхэ билигин юкагирдар, чукчалар буолаллар. Биһи сахабыт сиригэр эбээннэр, эбэҥкилэр билигин ото тылларын үөрэтэн, уже тарҕатан үлэ бөҕөтө бара турар гына баран өссө күүстээх үлэ бары барыахтаах. Мин санаабар, оттон биһиги бу музыканнар, ырыаһыттар саатар ырыанан индиэхэ хайыахха сөп булаадьы культурабытын билсиһиннэриэххэ диэн. Бу табачаан туһунан хый-хый диэн ырыаны ыллаан иһиннэриэххэ. Сәлем. Бэбэ. Чоко. Кринетлеки хоккие Кыю кыйгоретлен хоккие Агыткама кыю кый хоккие Тлемин кринетлекин хоккие Хайя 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 я хайя хайя Мурик нэлфитлеки хоккие Хайя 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 я хайя хайя Тлемин кринетлекин хоккие Мин кыырачан табачаным хоккие Кыю көрөттүн хоккие Мин кыырачан табачаным хоккие Манна үҥкүүлүүр хоккие Хайа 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 я хайа я Манна үҥкүүлүүр хоккие Хайа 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 я хайа я Манна үҥкүүлүүр хоккие Чевади. Ол үчүгэй. Табачаан туһунан ырыаны иһиттибит. Кыдьык кадра импровизация диэн табыллара боло диһаны маны истэ олороммун. Табыллар. Табыллар Олох буолар. киһи ону күүтэр. Ола эбээт онну Араас инструмент барда кыттыһан иһэрэ боло да. Олох киһи хаботтанан бара турар. Таһаран иһэҕин таһаран иһэҕин. Баран иһэр, баран иһэр, онно олох ырааны Ону осына хотуга мукта тыллар бэйэлэр хатыра минньигэс паайтыллаахтар дии. Билэн истэбин аҕай. Били буруни кетер унжатылык те. Би бу хасырдары жарыктаммыппыт. Импровизация басар бары. Тугу барар оҥорукка Хады барар Сайдан сайдан лаатын лаатын баран иһэр курдук. Ааха. Оттон маннык бу ырыаларгын хантан ылаҕаный, хайдах үөрэтэҕиний? Оттон бу ыпсанан бастаан түүлтэн хаҕаламмыт диэбит курдук мин сабыйга сылдьыбытым. Били биһиги ойууммутар, эбэҥки ойуунугар. Ол кэнниттэн арыллыы барбыта буолуо диэн саныым. Ол гынан билин өйдөөбөккө сылдьыбытым. Ол кини кэнниттэн били энергия киирэр дииллэр дии. И биир сыл кэпсэтэн бараҥын. Ол кэнниттэн хадара түүл түһүүгүн эбэтэр бу дьону көрсөҕүн. Эйиэхэ мээнэ ыыппаттар бытта киһини. Туохха эрэ көрсүһүннэрэллэр. Бу эбээн дьиэ кэргэнин көрсөммүн, Баишевтары, Айталина, уонна бу Вениамин кинилэргэ махталым муҥура суох. Уонна кэнники ити учууталым Максим Ильич Дудкин, Чокурдаахов билин баар. Мин учууталым Надежда Дакалова буолар. Уонна бу кинилэр Анна Муреева буолан. Барыларын кытта инник билсэн, көрсөн, мин үөрэтэн, тылларын барытын, тугун барытын үөрэтэн кэлбитим. Ол иһин хадара миэхэ бу туох биэрбиттэрэ көҥүл дуу эбэтэр эн биһи ырыаларбытын таһаар диэн кыдьыктааны итэҕэйэннэр бачааҥылыт бу суолум арыллаһан дьардьаһаным. Суолгун арыйан биэрдэхтэрэ. Онуттан кыдьык били биир халыпка сылдьыбакка араас били хайысханан бэйэҕин арыйан боруобалаан көрдөххө ис кыаҕын даҕаны өссө кэҥээн иһэр буоллаҕа дии. Онуттан атын да артыыстар эмиэ боруобаланыахтарын сөп буолуо дии. Онон тиҥҥин сүбэлээччигин дуу? Миигин наар сөҕөллөр этэн наһаа улахан сыаллааххын олох ханнары ыраах баай баран хаалаан кыдьык даҕаны мин оннук дьаһаныр этим аан дойдуга тоҕо биһи тахсыахтаахпытый тоҕо биһи оннук кыаллыбатый туох тиийбэтий онно Оннук нар киһи ыйытан тахсар бэйэтин иһигэр. Ол иһин бу омук сиригэр тоҕо барабын? Миин холобур ити сорох дьон күлэр, сорох дьон сөҕөр. Эн тоҕо бу омук сиринэн сылдьаҕын олороҕун дьиэҕэр олорбокко? Биир сиргэ олорбокко. Мин бэйэбин көрдүүбүн. Онно бу араас интэриэһинэй бу профессионал дьонун кытта билсэммин, мин миэхэ көмөлөһөллөр. Бу холобур Бразилия дьон эмиэ мин хотугу оонньуулар, аан дойдутааҕы оонньууларгар Россияттан хобус соҕотох хаамаммын үрдээх улахан опыт ыллым. Ол туһунан биһиги өссө тохтобул кэнниттэн сиһилии ыйытыахпыт. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн Саха сирин радиотыгар тыыннаах дорҕоон үлэтин салгыыр. Радиоларгытын улаатыннарын диэх Бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын түлэ артыыһа Сайына ыалдьыттыылар күндү истээччилэрбит билигин радиоҕа быһа эфир. Онуттан түлүпүөннэрбитин бу хуруллан турал хуруллан тураллар буолуо да. Радио тэбип була 32 00 616 32 11 616 биһиги студиябыт түлүпүөннэрэ уларыйбатахтара. Оттон бу хаалбыт бириэмэҕэ ыйытыылаах буолаххытына эрийиэххитин сөп. Сайына өссө дьэрэ бу сырыганы ханнык тылынан ыллыгыный? Блин, лучше. Дьара, истиэхэйин. Мне приснилось небо Лондона. В нем приснился долгий поцелуй. Мы летели вовсе не держась. Кто же из нас первый упадет? Вдребезги на Тауэрский мост. Утром я узнаю утром, ты узнаешь позже этих снов дороже. Ничего и нет. Без таких вот звоночков я же зверь-одиночка. Промахнусь, свихнусь ночью, не заметит никто. Все тот же зверь-одиночка, я считаю шажочки до последней до точки побежали летать. Мне приснилось небо Лондона. В нем приснился долгий поцелуй. Мы гуляли там по облакам, Притворились лондонским дождем, Моросили вместе на асфальт. Утром я узнаю утром, ты узнаешь позже этих снов дороже. Ничего и нет. Без таких вот звоночков я же зверь-одиночка. Промахнусь, свихнусь ночью, не заметит никто. Все тот же зверь-одиночка, я считаю шажочки до последней до точки побежали летать. Земфира репертуарыттан ырыаны истэн аастыбыт. Сайына бүгүн биһиги ыалдьыппыт. Онно биһиэхэ истээччи эрийдэ диэтилэр холбоохойуҥ эрэ. Алло! Алло. Здорово, Здорово. Хантан эрийдигит, ким эрийдэ? Улуруоду диэн паят оонньорбун. Ээ, сөп истэбит. Эти Сайына этэбилэ. Молодец, этэригинабын. Уонна туох диэти түм ырысын биирдэ туох үс хасыгы ыллаабытым дии. Сүбэсэм эдэр уола туох умна умна Васка Васка Юрьевка эмэ бокуонньук эбэ поэт барыта эбэ этимдин баһылай Евректер Олон олор Тимофей Мобола Сарков Петя Бабова Меха эмээхсин эбэр эбиттэ Сөп, өйдөөтүбүт. Эрия дьуккар биһиэхэ Петр Старков. Петр Старков болу. Петр Старков. Ол ырыаны көрдөһөр. Ээ, да? Сөп, махтал. Махтал ол ырыаны истиэн баҕарар курдук Билигин өйдөөтүм. да кэники да. Уже бэлэммин. Ханнык ырыаны этэри? Күн үҥкүүтэ. Күн үҥкүүтэ диэн ырыаны этэр. Атаҕланарый. Атын маннык ылабын да ыллыыбын. Дьэ, ыллаан көрөхөрө импровизация. Сайаапкана импровизация табыллар. Ай кедагин хук төллегерин мон келбен дуслирам гадiji heje galkana bogopa erebini biлекле Ньолтанчин холганчин ньолтанга тэжаван бит биалматтан Э-жо Hey mama can hey kong childa hey mama can hey kong childa do ha dia do ha do ha ki do ha ya ho ya hey ya ho ya hey hey Анны курдук дьэрэ. Биһи истээччибит көрдөһүүтүнэн сибилигин тута сайына аллаан иһитинэрдэ. Онотон инник сайапка инкирээчиданы тута аллааччылара. Бастакыбытын лаазбыт. То бастакыбытын болбата бу не мекемер аллаабыта. Э, да. А Галина Никитична лаабыта буолаа хара. Оннук буолаа. Бу ырыаны поле чудес ыллаабытым. Онно элбэх сиргэ. Эти бу рекламаға барыахпыт иннинэ ити төрүт норуоттар фестивалларын оонньууларын туһунан этэн испитин дии Бразилияҕа буолбут. Онно Россияттан соҕотох кыттааччытым диэтин Ол да. спортивный Спортивный. күрэхтэһиилэр. Спортивный игры коренных народов мира диэн буолбута Бразилия. Онно ол кыттаммын тон хоҕото харыттаам дьи. Культурная программатыгар. Ким да нуччалы хаҥарбат. Ону хайы да кыхсох. Били күн айы интервью берэн костюмун бартын көрөллөр, кырсаларгын ол сары соңун оҕуруоларгын көрө-көрө ханта сылдьаам диэн. Олин күн аайы күн аайы барта үлэ этэ. Эн саха сирин туһунан кэпсиигин, бу манна баар географически, бу маннык норуттар бааллар, бу маннык ырыалар диэн бартын итинник ответственностаахтык сыһаннан күн аайы ол үлэтэ барааччы. Ону оннук үлэ түмүгэр мин туохха ыҥырыллыбытым National Geography диэн канал бар. Ону американский продюсердар мин туспунан эмиэ туспа сюжет устубуттара. Ону ити кинилэр инник тыл эттэхтэринэ холобур эн тахсыаххын сөп, эн маннык ылыаххын сөп, эн маннык гыныаххын сөп, эн барыаххын сөп диэтэхтэринэ мин олох баран көтөн хаала сыыһабын. Онтон дьиэбэр кэлэн баран Төттөрү киирэн хаалаан. Киирэн хаалабын. Ол трени бай. Оттон биле аан дойду таххаҥҥын харахан кэҥиирэ буолу. Онтон манна кэллэххинэ күннээҕи түбүк, кыһалха диэ курдук онно кэлэр була. Оттон билигин манна кэлэҥҥинэн бу ырыаҕа үөрдэргин истибитим. Оскуола аспытында улахан дьоҥҥо үөрдэҕин, но хайдах былааннаахтык үлэлиһдьаҕын? Бу аан бастаан билигин бу күһүҥҥүттэн саҕалаатым. Урут бу 11 сыл тухары үөрэтэбин. Бэйэм музыка учуталабын уонна биирдэ эмит үөрэтээччибин биримэлээх буоллахпына сайын иин. Кылгас кэмҥэ Кылгас, аха, кылгас кэмҥэ. Билигин бу уже ыам ыйыттан дьэ эмиэ билигин үлэлии сылдьабын, үөрэтэбин. Ону бу интэриэһинэй сөҕөрүм диэн талааннаах дьоннор элбэхтэр эбит. Куоластаах, талааннаах, олох баҕа санааларын кэлэн бу толороллор. Мин кыра эрдэхпиттэн эбэтэр куттанар этим дии кэлэллэр онно. Хин бир ылды тоя жөрүнө кэлэллэр булай. Оны Ото олох ыллаабат ки. Колостарын туроттара кэлэллэр ду или ылды жер ыраларын көннүтөр кэлэллэр. Суох суох Или туспа оло программа. Мен туох аттыбын до бу дьиннээх айылҕаттан бербит бериллибит дорҕоон уһугуннарыыта диэн буолар. Бу эн айылҕаттан хайдах төрөөтүн, киһи куоластаах Бэйэ чө программалаахын туспа. Бэйэм методикалаахпын. Онно дыхательнай гимнастика оҥотторобун эбээт. Олох хатаан ыллаабат киһини ыллыыр оҥороҕун. Оттон настройка. Олох олох били хорохтор этэллэр бытта наһаа баҕарабын ол эрээри били. Куолаһым соҕух инди. Саҥа эксперимент оҥороммун индивидуальныйга бириэмэ суох. Ол иһин маннык группаларынан үөрэтэбин. Ону холу группа түөрт биэс киһи кэллээнэ эйдэмнээхтик үөрэн-көтөн, доҕордоһон аҕай бараллар, онно үөрүүнү кытта кэлэллэр урокка. Онтон дьэ күүтэллэр хаһан буоларый бу биһи урокпут диэн. Онтон концертыыбыт, Онно туох диэн, это тренинг курдук буолар. Бэйэҕин бу куттанаргын мин эмиэ онно аастаҕым диэх холобур. Элбэх сыл тухары ааспытым бу. Ол үөрэнэ кэлэ дьааччылартан киһи барыта ол сыанаҕа таххар биллэр ырыһыт буолуон баҕарар диэн буотах буолаа диэн. Суох. Бээлэргэр. Бээлэргэр Баҕа санааларын пенсия олорор дьоннор кэлэллэр. Бу ааспыкка Чурапчыттан Мырылаттан эмиэ бу сылгыһыт кэлэн соһуппута. Куолас бөҕөтө. Оны этэринэ кыргыттар баалар билин эмиэ хас эрэ оҕолоохтор. Ол гынан баран олох шыр курдук куолас хадары эти американский ырыаттар вообще күүстээх куоластар бааллар эбит диэн олох кытаатан маннык проект оҥору ханадиннар идея кэлэр. Тоҕо бу республика кинилэр куоластарын истиэхпитин баҕарабыт диэн хатар туох эрэ айбыт киһи диэн эмиэ санаалар. Проект голос диэби курдук туора. Аха, именно тыыннаах да оһол. Мин ону нар бу маннык иккилиибинэн. Тоҕо диэтэхэ Сатаха баянынан Манна биһиэхэ бааллар музыканнар диэн. Оттон оннук олин биһи эмиэ тэбитэ саха эргэ талааннаах дьонунан олбай онотон биллэн турарына ол киһи барыта биллэр ырыһыт буолуон баҕарбат буолаайы бэйэтигэр анаан ыллыы дьэн ким эрэ кэргэнигэр бу подарок бэлэмниир ким эрэ бэйэтин юбилейгэр чэ мин ыллыыбын хаһан да тугу да оҥорботоххуна эн олоҕун уларыйар дииллэр ол иһин онно кинилэр итэҕэйэн кэлэллэр. Мин тугум эрэ уларыйыа, испэр уларыйыам. Маған бирэхтэр би вопрос таатым, оны кырадык Қалыя қалыпта. Кэпсэтэ олоромун катара. Умнан кэпсе. Умнан кэпсеппин холура этаган английский языгы баһалаатым диги. Оны ыллыырын тухалаата ду холура тылы баһалыырга. Тылы баһалыырга музыкальный дьонно будан түргенник ылыналлар дииллер. Даже методика бар дииллер ыллаан омук тылыгар үйренеллер. Ол онтуката тухалаата да. Тухалыр. Аха. Очоно Бастаан, бастаан мин ырыаны лучше үөрэтиэм диэбит курдук. Он гынан баран все-таки истиэххин наада. Мин урут мээнэ истибэт эйиппин ырыалары. Билигин кулгааҕым аһыллан ээ бу тугунан ыллыллар. Өйдүүр буоланын де. Бу сүрбэ сыл тухары истибит ырыабын. Эчи тугунан ыллыыр эбит. Оны ыллыыргар даҕан тылын билэр буолаххына атын булаа дии. Туох туһунан ыллыыргын өйдүүр буолаххына били көннөрү Иисус үөрэтии буолбатах буолаа дии. Сахаларда хааман чугас английская. Французская дииллэр эсэ. Дорҕооно ютубчу. Мега французская диэбиттэрэ. Татарген там дифтоннар г Сайына оттон ти араас фестивалларга, ти араас омук дойдутугар сылдьаргар иһин эйин ким эрэ продюсер быһыытын ол салайан биэрэр дуу хантан билэн хайдах гынан инники дьаҕаны бараҕаны кэрэҕин Төһөнөн элбэхтик элбэх сиргэ барабын кэлэбин, төһөнөн элбэх сиргэ маннык ыллыыбын туойабын, оччонон элбэх мин бу доҕордоох буолабын. Билэр дьонноох. Кинилэр миигин кэнники ыҥыраллар, онно оннук барабын. Оннук оннук буолах. Били интернет үйэтэ, онно түргэн барда. Өссө түргэтэн Ото үп харчы өттүнэн холобур ол ыҥырар дьон төлүүллэр игин да? Когда как диэн курдук. Типа типа Юлиана ити аҕалар барта дьонноро. Ити барта фестивальга билсиһэн аҕалар ол курдук. Ото холобур Канадаҕа мин бэйэм бартын үбүлээн барабын. Үлэлээн бартын. Тан хим бир бата үксү бэйэн түтүннэр болу. Онтон хорох сиргэ бэйэлэрин ыҥыраллар. Онтон эти инуиттар диэн баалар дии урут эскимостар диэн. Олор аборигеннар күннэригэр эмиэ Төрүт олохтоохтор. Браниктаргар бартын төлөөн, эми гонорардаан ким хайдах арааһынайда. Костюммут майгынныыры булу. Сәпчәрә Сәпчәрә Ханнык ырыаны? Это билир ки барта билир. Бу тундра диэн ырыаны араас омук сиригэр ыллаан көрдүм. Интриһинэй диэн кини бу припевыгар киһи барыта ыллаһар эбит. Оны эксперимент оҥороммун Канадаҕа, Америкаҕа, Франция, Бразилияҕа целый стадион ыллаабыта. Ону мин оҕото хадьах буола миин ким да устубат. Съемочный группам суох, ону ол чэ американецтарым ыыталлар ол видеоны. Ол стадион барыта маннык ыллаһар. Ол туох эрэ энергетикалаах диэн бу туундараны билэхтиибин көҥүллээн. Виталий Андросов ырыты да? Ол турун ырыллыгын кыйын олорон хамсаны Тундра. Тундара, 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 диэн тугу. Бүгүн араха биһиги. Бие бие Арыычча да. Таболло. Хэгитэ таболларбыт картык көмөлөстүп буолар. Кадр дата хажута ди бу тундра ырыатын мелодиятын последний гродин передачаға туттубуттар диэн сезон алтына. Сезон алтына. Ким дэстибэтэх эбит. О, оннук да Биги үчүгэй баайтык дьэ бары маннык ырыанан тойугунан биэриибитин саҕалаатыбыт оннуттан күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта бүгүҥҥү ыалдьыппытын кытта эмиэ тэҥҥэ ылласпыккыт буолуо эргэхсибикки буолуо дии саныыбыт. Бүгүн биһиэхэ сайыны ыалдьыттаата музыканнарбытыгар улахан махтал уонна мантан салгыы нэдиэлэ ахсын көрсүөхпүт. Сезон аһылыбытынан тына дорҕоону хайан истин, көрүн, биһиги Аныгыска тэҥҥэ болун. көрсүөххэ диэри.